alam do, lasi thepi kene kechengsi kaningje ponji lake lahelo nelitum arnivang kedamtang arni nelitum kachethan pon lake niphai 21 Matijong aji kosi nelitum rongso amei pachun ponpo pulote bonseta kebeng kephan kepikok dokok ajoine nelitum puthot labangso aphrang arni niphai 19 arni si nelitum labangso amei abang pachun pon rongpo. Lasi abangphutin atok alo kedo itum Karbi Honghari armu chingrum ameipi along kachetong dunji abangphu bangphi atum an sitame non abangke itum niphai 21 aphan chesik ponpe ra niphai 19 arni aphan chesik mek pen kedoji aphan si itum pachini ponlo. Lasi itum along non do, itum dak Karbi Honghari Rongkhang arong amei sitame dolo, lapen itum ladak Karbi Honghari amei, Karbi Honghari Youth Association, lapen Karbi Honghari So-arlo Asong atum kadokave cherap rapet si labangso amei abang pachun ponpo. Lasi labangso along itum ajahak ason itum kachetong dunji abangphu an sitame itum ning kachibi pon nangji kenangsot lahelo. Itum sopinso an mate itum la Honghari kachinghon arat an ma itum abangphutin sitame bong throk abang chepon nangpo. Halabangso amei alongsi ilitum bong throk arnam kipuji abang ilitum amei deng ponpo, lasi ilitum kachetong arat an sitame methang ahem pen hor kangthir sik pame pen labangso bong throk along thai pen hadak mei along kali pen horpong arnam kipuji aphansi itum chesik pon nang. Lapen ako isi thot abangke lahelo, ilitum kaiketa chipuver lake ilitum dhorom mate aning ke hor pen chepajutpik pu lasi pu. Lasi ilitum labangso adim along pamesen labangso amei kachun samjin pen kapame kachunji aphan ilitum kachetongdun abangphutin sitame a-ot adur mate araki ahormu kirim ponpedet pen labangso amei samjin pen kachunji aphan lake ilitum kadokave kachetong arat alongsi adai dolo mate ilitum adeng dolo. Lapen ako puthot ilitum non abang lapu Karbi Honghari Youth Association Rongkhang amei alanglitum ahin pen ilitum labangso amei aphuthak along kaningje pon itulang, lasi alangtum kele paningje pon chuna. Ini hala lapu pudalo, 21 arni si doi pulo mas kami. Atumi news along ta pidetlo, 21 si doi, mas tame itum kebeng kephan kedokok ajo. Halaso pen aphrang si mam chuchelo, non 19 arni si dothupo, lasi halaso along pindeng supo atum kha abangke lake, so-arlo atum abangke lake sarpimar lo, latum abangke kesarpi, lapuson si pathipon, lapen choi abangke lo, lapen okorjang atum abangke lake seleng, lason si kethiponlo, lapen la pinso atum anke, pinso risomar nang pulote akilok, mapla akilok chingthang pon nangpo, lapen chardak pon nangpo, lapen sarmar atum lake chuchini replo, methang methang si ake-erlo, buhus la methang methang pindeng abangke lake chingthang pon si kenangsotlo. Bos tame jat avedetlo pulote dunlongle pu bang kalilo, tame isi ba isi kechepon nangpo, lapen haladak kapalidun rebi pasi nelitum ta chungi. Adim. Adim lake Rongmanpi Aklam, Tingalung, Amri ahomosti si puri. Kardom. Kardom, pini